Assalamu alaikum. Añí onorár bái ekkán zoruri hotá loina házir óiyi de bái añí. Toi zun niki Bangladec zaibálla aijjó intizam gorér, onorár ekkán hóbor hoiyóm. Toi Bangladecóttu bái ainde fún gorí óne ki hoó de yíano hóbor hoiyóm. Toi ekkán important hóbor hoiyóm de onoráre. Añára duruttu duruttu, Aligañt, Dillittú, duruttu duruttu zun niki YouTuber bái ainde eriyar maincé news tuler añárar hílaf. Añára ki gorír? Añára ítararé share gorír, ítararé like gorír, ítararé ki gorír? Ezzonor bái uggúare di feçair, hé, share gorí dir. Añára share gorí diya. Añárar babote news ekkán tulle añára share gorí di. Yían añára gollot gorír. Añára ín share no goijjóm, añára ín no dó saiyóm de. Añáráre tó eçé dúnrai no der, aziya meeting óiye onorá hoi faro né, bout kiyé hoi no faro de táibo. Aziya NSR officeottú meeting óiye, NSR officeottú meeting gorí ki hoiyé de, tuáñra kiyólla zor gorí, hone dúnrar de, añára sobut yían di no farir, añára dhore dair gorí. Fulice yó hotá yían hoó de, tuáñra kiyólla dór gorí de, kiyólla zor gorí de. No, añára bout kiyé hoó de dhore zar goi, bout kiyé hoó de eçé camp banar, hé, bout kiyé hoó de news ot tuler, news yían dahá hoó de. Ín beggín misá hotá. Añárar babote zodi ki eriyar maincé zodi news tulle dóile, añára ki gorír? Like gorí dir, share gorí dir. Ín faida ítarar ói zargói. Yíanor zoriya tuler. Te añárattú court or mazé ki óiye? Court or mazé añárar ukil asé. NSR ttu dóille dóille, añárar babote dóille dóille, bái aindóre cúkuriya. Ítara time kiyólla dedde yían sóiyi. Time kiyólla dedde 25 tarík. Hé? Time kiyólla dedde? Añárar yían táibo de. Añárar dec ocánti, añárar decór mazé añáráre dali di no faribó. Ítara yó insán, añára yó insán. Insán óti hámaká dec yíanot asé. Buzí no faro? Toi arekkán hóbor hoi onoráre, añára onoráttu zun niki bái aindóttu case asé, ítara yó dhore dhaibolla sar. Onoráttu yó zana foribó. Bout kiyé hoó de case asé de, ítararé dóri félaibo, ítararé alok gorí félaibo. No, no bái ain, ítararé no dóribo, ítararé kessú no goríbo. Ítarattu time or uore court ot za fore, zo onorá. Tuáñttu, añáttu zodi case táke dóile hámaká case yían baibolla za forto, yían hótom gora forto. Ítara time dibo, hámaká za foribo. Bout kiyé hoó de case asé de ítararé duñra dibo. Duñra di no faribo añáráre. Añáráre duñra dibar agottú dec yíanor mazé eriyar hókumote zodi ki añáráre duñra didde óile agottú sign gora foribo, sign íba ítara sign kiyólla no gorédde. Ítara sign goijjé dile añárar faida óibo, onorá hoi faro né? Añárar óile dec yíanottú tuli loi zaiboi oinno decot, óile honekkán óibo. Bála óibo de, añáráttu sobor gora foredde, bái ain. Bangladecóttu call gorér, kiyólla aizar goi de. Ikkiní sekkén dec yíanor mazé problem soler, kiyólla aizar goi de kintu. Eçé keén óiye de? Añára duñridde, icca dicca duñridde. Ki hoiyóm bái ain? Eçé to honikka no duñrar añáráre. Mana, kintu mana gorédde. Ikkiní sekkén gorómot sair fañs zon táka foille. Te ze ziyót asó yían mazé bála táko, aramot táko bái ain. Eçé añárar babote news tulle din añára no dó saiyum. Añára ezzonor bái, ezzonor hóbor ezzone loiyó no añára. Ettírén ekkán hóbor faile mottor agagura gorí din añára. Ezzone ezzonor hoóat tákir. Ín ekká gorí stop, stop goillé bála óibo bái ain. Añára soboror sáte tákile bála óibo bái ain. Yían añárar faida dekír. Añára tel lombor ma ki laito hoór no bái ain. Midiya laito añára tel lombor ma. Añára midiya loi no ham gorí faitam bái ain. Te añí hotáre rakíyum bái ain. Assalamu alaikum.